ԥхӡала, шьала икәабаны ҳаԥсадгьыл ахақәиҭра аҭаны, сара имеибашьыз, сара саасҭа дҟәышушәа ихы иԥхьаӡаны, акәымзар, џьара иҽыҵәахны, Московский баталион ҳанаҳҳәо ыҟоуп, убрахь иадганы иҟаз, аамҭа бзиа аныҟала иааны, рԥара дуӡӡа ааҵәала иааганы Аԥсны ана иаархәо, ара иаархәо иҟарҵо, убри аибашьҩы иалиршар ақәнагаӡам ҳәа исыԥхьаӡоит. Аԥара умоума, аԥара ду умами, иҟоумҵеи, убри аԥсадгьыл иахәаратәы џьара ак ҟаҵы, акы азу, ууаажәлар ирзеиӷьуп. Жәала иаазар ҟалоит, акәымзар гәаҵәала иаазар ҟалоит, уаҩԥсы дшәаны дцазаргьы ҟалоит. Ишәаз арагьы даҳҭахӡамызт. Уа дҳацзаргьы ҳҭахӡамызт. Иара ара даанхаргьы ҳҭахӡамызт. Уахь дахьцаз, уахь даазар иаҳагьы еиӷьын, иара хәыҷык иара дара ҳаиларкшошәагьы иҟазаргьы ҟалап иахьа. Дара ыҟамзар, иаҳа ҳарҭгьы аибашьцәа иаҳа ҳаилибакаар ҟаларын ҳәа иаҳа агәаанагара сымоуп, избан акәзар, дшәеит, дцеит, аха иааира даҽакала иҟалеит, малла дҭалт, малла иигалоз рацәахеит, малла иааихәоз рацәахеит, малла ихихуаз рацәахеит.